Dewch i ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti agosau ato ni, i nerthu ni'n harwen i mewn addoliad, tywallt y lan ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll drwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Chod goffa fi'n yr oedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Fel y gwyddoch chi ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso'ch gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Gydewch ni droi at air Duw, at 1 Timotheus, y benod gyntaf, epistol cyntaf, Paul at Timotheus, a'r benod gyntaf, ac yn dechrau'n adnod 12, y 12fed adnod. 1 Timotheus 1, adnod 12. Ac yr ydw fy'n diolch i'r hwn am nerthodd i, sef Crist Iesu ein Harglwydd. Am iddo fy nghyfrif yn ffyddlon, gan fy ngosod yn y weinidogaeth, yr hwn oeddwn o'r blaen yn gablwr ac yn erlidiwr ac yn drahais, eithyr mi a gefais drigaredd, am i mi yn ddiarwybod yw neithyr trwy anghydiniaeth, a gras ein Harglwydd ni a dra amlhaodd gyda ffydd a chariad, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad, ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid o barau pennaf ydw i fi. Eithyr o achos hyn y cefais drigaredd, fel y dangosau Iesu Grist yno fi yn gyntaf bob hiroddef, siampl i'r rhai a gredant rhag llaw ynddo ef i fywyd tragwyddol, ac i'r brenin tragwyddol, anfarwol, anweledig, i'r Duw unig ddoeth, y bydd anrhydedd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Y gorchymyn hwn yr ydwyf yn ei roddi i ti fy mab Timotheus, yn ôl y proffwydolaethau a gerddasant o'r blaen amdanat, a'r filwrio ohonot yn ddynt filwriaeth dda, gan fod gennyt ffydd, a chydwybod dda, yr hon a wrthododd rhai, ac a wnaethant long ddrylliad am y ffydd. O ba rai y mae Hymeneus ac Alexander, y rhai aroddais i Satan, fel y dysgent na chablent. Bydd y bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein Harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch i ti am bob un cyfle i ddod i alw ar dy enw di ac yn arbennig pan yn ymgynnull gyda'n gilydd i ddod i di ar dy ddydd, i gyd addoli, i gyd geisio dy wyneb di ac o Dduw i ni yn diolch am yr addewidion sydd yn dy air, dy fod wedi addo bendithio dy blant pan yn dod i gyfarfod, i dod i addoli, i gyd addoli. Rwyt wedi addo fod yna yn ein plith ni, ac felly o Dduw i ni'n gweddio, bydde di yma yn ein plith ni. Byddwn ni'n ymwybodol o'th bresenoldeb, gad i ni deimlo yr agosatrwydd hynny o bresenoldeb Duw ei hun. Bydde di yn cynhesu'n calonau o Dduw, hyd yn oed wrth i ni ganu dy glodydd, y bydd na ryw linell o'r emyn, wrth i ni ddarllen dair, wrth i ni gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, wrth i ni alw arna ti trwy weddi, o Dduw, y bydd na ryw adegau yn aml felly, trwy gydol yr oedfa, y bydd na ryw gyffyrddiad o'r nef, y bydd na agoriad o ffenes o'r nef, a bydd na dywalltiad o'th lan ysbryd arno, awel gref yn dod trwy'r adeilad hon, fel i ni wedi profi yr awel sydd o'n cwmpas ni, ond o Dduw yn gweddio am yr awel sydd yn mynd i newid bywydau, newid tynged tragweddol eneidiau. Ni'n gofyn o Dduw, bydd yna awel felly yn cael ei brofi yma gyda ni heddi. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb, gad i ni deimlo dy fod wedi dod lawr un plith. O Dduw, i ni yn gofyn am hyn, does dim un ateb arall. I ni'n gwybod hyn o Dduw ac yn gofyn wrth i ni geisio yn ein gwendid i fod yn ffyddlon, helpa ni i fod yn ffyddlon. Wrth i ni geisio dyfal barhau, i ni'n gofyn i ti o Dduw i fadde ni am yr amheuon sydd yn aml yn dod i'n meddyliau ni, y digalondid sydd yn aml yn ein taro ni, yr anghydiniaeth sydd yn ein llethu ni o dro i dro, madde ni am hyn, ac i ni yn galw arna ti o Dduw i ddod ac i'n helpu ni i ddyrchafu'n golygon tuag at y mynyddoedd, gan mae ohono ti y daw ein cymorth, a dim ond ti sydd yn gallu'n helpu ni, dim ond ti sydd yn gallu gweithio yn ein plith ni. Mae'r sefyllfa hyd yn oed ar y cyfnodau gorau yn hanes yr eglwys. Doedd dim gobaith i'r eglwys, ond i bai dy fod ti yn neud y gwaith. Ond i ni yn sicr yn gwybod yn y cyfnod i ni'n byw ynddi. Rhaid i ti weithio, Dduw, rhaid i ti ddod ac
i beri y bydd na gynnydd. Rhaid i ti peri y bydd na byw i dy ogoneddu di. Fyddwn ni ddim yn byw i dy ogoneddu di, ond i bai i ti nerthu ni. Helpa ni i wneud hyn. Helpa ni i addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Gad i'n haddoliad i fod yn wir addoliad, i ni mor gyfarwydd o Dduw, a fod yn llawn rhagryth a rhyw sioe. I ni'n gofyn i ti fadden ni am hyn. Gad i ni wir wybod beth yw dy addoli di, i fod yn ostyngedig dyfron, ac eto Dduw yn dod yn llawn cryndod yn ein heneidiau, ac eto yn dod yn llawn hyder, gan dy fod yn dad nefol i ni. Felly o Dduw edrych arno ni yn dy drigaredd. Ni'n gofyn i ti i ddod, yn helpu ni y prynhawn yma. Gad i ni weld dy law ar waith yn rymus yma, ac ar hyd a lled ein gwlad a gwledydd y byd. Tyrd diwygiau ni unwaith eto. Gad i'th enw cael ei ddyrchafu goruwch pob enw arall. Diogelan hamser nawr, i ni'n gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd. Felly bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni ganu emyn rhif 303, pam o pam bechadur cyndyn, pam y colli denaid drud. 303, gewn ni sefyll i'w chanu. Testyn o pistol cyntaf Paul a Timotheus a'r benod gyntaf ar ddeunawfed adnod, adnod 18. Y gorchymyn hwn yr ydw i fyny roddi i ti, fy mab Timotheus, yn ôl y proffedoliaethau a gerddasant o'r blaen amdanat, a'r filwrio ohonot ynddynt filwriaeth dda. Pan ni'n meddwl am y cyfnod dywedwyd y geiriau yn y benod hon am y tro cyntaf,
Yn sicr, yr oedden nhw'n berthnasol pryd hynny. Mor berthnasol oeddent ac mor wir oedden nhw. Wrth gwrs bod nhw'n berthnasol neu ni fyddant wedi cael ei dweud. Yr oedden nhw'n sicr yn berthnasol i Timotheus. Mor bwysig yn wyneb yr holl erledigaeth, yr holl demtasiwn i newid. Yr ofn naturiol byddai wedi dod i galon Timotheus wrth weld yr safiad yr oedd rhaid iddo wneud a'r holl siomedigaethau, yr oedd e mor bwysig iddo gael clywed y fath eiriau ar rhain. I sefyll dros y gwirionedd. Ond mor bwysig yw y geiriau yma i bob cenhedlaeth trwy gydol hanes yr eglwys. Y geiriau yma, yr un mor berthnasol adeg Dewi Sant. Byddwn ni'n dod cyn bo hir i dydd Gwyl Dewi, ac yr oedd yr un mor bwysig iddo fe, gyda'i safiad e. Mae hwnna gannoedd ar gannoedd o flynyddoedd yn ôl. Ond doedd dim byd yn wahanol pryd hynny nag oedd. Bydde dim byd wedi newid, bydde pechaduriaid yr un mor bechadurus bryd hynny. A bydde'r geiriau yma wedi bod yn hanfodol, cyfnod, byddech chi'n edrych ar y Puritaniaid, y cyfnod diwygiau Protestannaidd gyda Luther a Calvin a'r hynna i gyd, mi fydde wedi bod rhy mor wir iddyn nhw, bydde angen y geiriau yma arnyn nhw a'i cyfoedio nhw. Yr gweinidogion a'r saint oedd yn sefyll yn y dyddiau hynny, yr un mor bwysig, yr un mor berthnasol, pan ni'n meddwl am y cyfnod o diwygiad Efengylaidd, Griffith Jones a Llanddowror a Pantycelyn, allwch chi fynd mlaen a Christmas Evans a Daniel Rowlands, a'r un o'i gyd, allwch chi rhestru nhw yr mawrion yng Nghymru, ac allwch chi fynd o wlad i wlad, yr oedd yr un mor berthnasol iddyn nhw, sefwch, mae ganddoch chi orchymyn. Mae na beryg byddwch chi'n colli'r weledigaeth. Mae e'n real iawn. Allwch chi feddwl am y cyfnod yma yng Nghymru cyn 1859 ac yna, y diwygiad yn 1914, beth oedd y fel yn y cyfnodau cyn hynny, ac yn ystod y cyfnodau hynny, mor berthnasol. Mae be mae Paul yn dweud fan hyn, dwi ddim dim ond i Timotheus nag yw. Y gorchymyn hwn yr ydw i fyny roddi ti fy mab Timotheus, mae'n orchymyn. Yn ôl y proffedoliaethau gerddasant o'r blaen amdanat, dyma beth sy'n rhaid iddo wneud, ar filwrio honot yn ddyn filwriaeth dda. Mae yna frwydr, a mae rhaid i ti sefyll, mae'n orchymyn i ti, yr wyt ti wedi dy alw gan Dduw i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Felly rhaid sefyll, rhaid i ti fod yn fodlon i ymladd yn y frwydr hon. Ac mae'r un mor berthnasol heddiw, ond ydyw nhw'n ddyddiau tywyll. Yn sicr yn fy mywyd i, dwi ddim yn gwybod am unrhyw gyfnod fwy tywyll na hon. Efallai allan ni ddweud heddi y Sul yma, am ddiwrnod trist, am ddiwrnod tywyll, mae'n dywyll iawn tu fas yn diwedd, ond ond ydyw yn adlewyrchiad, ond ydyw'r storm tu fas yn adlewyrchiad o gyflwr ysbrydol, ein gwlad ni, ein dinas ni, y proffeswyr, crefyddwyr, beth bynnag yw y digred, ond ydyw y popeth i ni gweld tu fas heddi, ond ydyw yn rhoi darlun i chi, petai ni yn fardd, petawn ni rhywbeth tebyg i fy nhad yn gallu ysgrifennu emynau a barddoniaeth, mi fyddwn ni falle yn edrych ar y cyflwr tu fas ac yn ysgrifennu, yn dod ar ryw ddarn, ryw gyfanwaith o farddoniaeth, yn disgrifio cyflwr y wlad. A dyma be fyddwn ni'n disgrifio fe, edrychwch mas o'r ffenest. Nawr dwi'n siŵr, mi fydda fe wedi gallu rhoi dim yn geiriau mwy barddonol. Ond ond yw'r sefyllfa tu fas yn ddarlun gwych o'r cyflwr trienus. Mae e'n stormus o diwe. Mae e'n ddieflig. Mae yna rhywbeth tywyll, drygionus, dieflig am y cyfnod i ni'n byw yn ddi. Y gwrthwynebiad i Dduw o fewn cymdeithas ac o fewn yr eglwys.
Y gwrthwynebiad i'r Efengyl fel sydd fan hyn. Ac felly dim syndod fo Paul yn edrych. Mae e'n gwybod yr hyn byddwn ni siŵr. Fi'n gwybod allech chi ddweud, fe ddim yn gwybod amdano fi fan hyn heddi a pobl tebyg. Na, dydyn ni ddim yn dweud hynny, ond beth i ni yn dweud, oedd yr arglwydd yn gwybod fyddwn ni yma, a trwy ysbrydoliaeth yr ysbryd glân ar Paul i'r ddweud y geiriau, roedd yna elfen proffwydol yma yn doedd. Yr oedd Paul yn dweud o Timotheus sa dros y gwirionedd. Ac yna, fe fydd yr rhai fydd yn dod yn yr oesoedd fydd yn dilyn. Mae'r neges yma i bob un ohonynt. Mae'n rhaid i chi sefyll dros y gwirionedd. Pa mae'n edrych yn o ddi ac yn o dywyll. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar y gorchymyn pendant yma a roddwyd i Timotheus. Yn ail, y calondyd i barhau. Mae hwnna'n bwysig yn diwedd. Mae'n un peth, ond mae'n un peth i feddwl am barhau fel Cristion o ddydd i ddydd, ond i barhau i gyhoeddi'r Efengyl. Mae'r ddau beth, mae'n her ond ac yn olaf dal yn dyn. Wel, y gorchymyn pendant. Grandewch ar y 19 adnod eto. Y gorchymyn hwn, dyma i chi orchymyn. Y gorchymyn hwn yr ydw i fyny roddi ti fy mab Timotheus. Yn ôl y proffidoliaethau a gerddasant o'r blaen amdanat, a'r filwrio honod fynddynt filwriaeth dda. O rhoddwyd gorchymyn iddo i filwriaeth dda. Rhoddwyd rhywbeth gwerthfawr yng ngofal Timotheus, fel gafodd Paul ei hun. Sewch chi edrych ar yr adnod gyntaf o'r benod yma. Paul, apostol Iesu Grist, yn ôl gorchymyn Duw ein iachawdwr, a'r arglwydd Iesu Grist ein gobaith. Mae Paul yn uniaethu gyda Timotheus fan hyn. Mae'n dweud, dwi wedi cael yr un gorchymyn, dwi wedi cael fy ngorchymyn wedi fy ngalw i bregethu neges penodedig. Does dim dewis gen i ar beth dwi'n pregethu, dwi wedi cael yr orchymyn, ac yr wyt ti wedi cael yr un gorchymyn, ti wedi cael dy alw i'r un gwaith, i'r un neges. Galwyd hwy i sefyll ac i frwydro, i ymladd dros rhywbeth gwerthfawr. Gai ofyn i chi, pa mor bwysig yw'r hyn i ni chyhoeddi pnawn yma, bore yma, heno yma? Pa mor bwysig yw e? Neu pa mor werthfawr yw e? Gafon ni glywed bore yma pa mor werthfawr yw'r arglwydd Iesu Grist. Ac i'r saint fe ddyle fod, ond dyma i chi her os nad ydych chi'n blant i Dduw. Pa mor werthfawr yw'r Efengyl i chi? A chi'n gallu dod i'r ateb yn reit gloi. Ble oeddech chi? Sil ddiwetha. Ble oeddech chi'r sil cyn hynny? Ble oeddech chi pan oedd y gair yn cael ei chyhoeddi? Ac fydd na fyrddiennau o bobl yn dweud oedden ni ddim yn agos i ti yr arglwydd, rhai sydd yn y byd, ac felly yn dangos i chi, dyw e ddim yn werthfawr. Ond beth am y rhai sy'n proffesu ac yn esgeluso ti yr arglwydd? Pa mor werthfawr yw cyhoeddiad gair Duw? Ac i ni'n gallu dod i'r casgliad, dyw e ddim yn werthfawr nag yw? Os wastad yn chwilio am esgus, pam na allwn ni fod yma, dwi ddim yn dod, dwi wedi blino, dwi ddim yn dod, mae gen i chydig bach o anwyd, dwi ddim yn dod, dwi ry brysur, mae rai fi fod yn ofalus am gwaith bore fori, felly dwi eisiau bod gartref yn digon o bryd. Os wastad yn chwilio am esgus, yna beth ni'n gallu dweud, dyw e ddim yn werthfawr i chi. Allen ni fynd ymlaen ar rhestr di-ri o esgusodion, pam nad yw pobl yn dod i di'r arglwydd. Ond un peth ni'n gallu dod i'r casgliad, dyw e ddim yn werthfawr iddyn nhw. Dyw e ddim yn holl bwysig iddyn nhw. Ni'n gallu meddwl am tywydd fel hyn. Fi'n cofio sil blynyddoedd yn ôl. Nid fel hyn, ond sil pan roedd eira mawr. A dwi wedi dweud hyn sawl gwaith. Roedd eira mawr di bod ers bythefnos ac wedi rhewi'n gorn. Roedd y lonydd yng Nghai, ond roedd dinas Caerdydd yn brysur, achos oedd Caerdydd yn chwarae pêl-droed pnawn di sil. Lawr a bwys lecwyth yna yng Nghaerdydd, ac o'ch chi'n meddwl, sut bod y gêm yma dal i fynd ymlaen? O'ch chi'n gwybod beth oedd nifer y dorf? Nifer y dorf oedd 15,000 lan at 20,000. Roedd y lle'n orlawn. Ond eto i gyd, roedd y sil, roedd yr oedfa yn fach i nifer. Na, allwn ni ddim dod i'r oedfa, pnawn di sil neu nos sil neu beth bynnag oeddi. Fedrwn ni ddim dod, mae'r rhy beryglus. O'ch chi'n gwybod beth? Roedd na 15,000 o ddilynwyr pêl-droed wedi roed yr ymdrech fwyaf i fynd i weld 22 o bobl yn cicio pêl. Pa mor werthfawr yw beth i ni'n neud fan hyn?
Odi yn ddigon gwerthfawr i ddweud fe ddo i beth bynnag. I'r rhai sydd ddim yn credu, i ni gallu gweld hynny, yn dydyn ni? I ni'n ei weld yn ei ffrwyth nhw, i ni'n gweld yn yr ymdrechion. Dydyn nhw ddim yn ceisio, dydyn nhw ddim yn chwilio beth yw ewyllus Duw. Ond i Paul roedd yn werthfawr. Mae yna lawer o bethau, mae pobl yn fodlon brwydro drostyn. Chi'n gweld mae cymdeithas ond yw mae pobl sydd yn protestio. Maen nhw'n mynd ar y strydoedd, maen nhw'n gwneud posteri nhw. Maen nhw'n carlamu lawr y strydoedd, yn gweiddi sloganau mawr, ac yn dweud mor ofnadw yw'r llywodraeth achos dyn nhw ddim yn gwneud hyn a'r llall. Chi'n gweld pobl gyda rhyw egwyddorion mawr ac yn dweud fe ai'r carchar dros hyn, hawliau, pob math o bethau, hawliau hwn a hawliau'r llall. Hawliau gwleidyddol, ac i ni'n gweld pobl yn mynd i'r eithafon mwyaf, ac efallai bod rai o'n nhw'n bwysig, dydyn ni ddim yn gwybod. Ond does dim byd pwysicach na beth sydd o'n blaenau ni fan hyn. A pa mor galed i ni'n brwydro drosto fe? Faint o wylo sydd yna pan i ni'n gweld y cyflwr? Pan i ni'n gweld pobl yn camu allan o'r eglwys ac yn mynd i'r byd ac yn mynd i llefydd mwy ysgafn, pa mor anodd yw e? Odi e'n peri i ni ddeffro yn y nos a deigryn yn ein llyged ni? Gai ofyn hwnna i chi? A yw hwnna wedi peri i chi? Pan i chi'n gwybod bod na rai yn camu'n bellach ac yn bellach i'r byd? Ydych chi'n deffro yn y nos ac yn methu mynd ôl i gysgu ac yn meddwl, beth sydd yn digwydd? Maen nhw'n rhoi i hyneidio mewn perygl dirfawr. Odi e'n peri i chi i fod yn drwm i'ch calon? Fe ddyle fe, pam mae hwn mor werthfawr, mae'n rhaid brwydro drosto fe, mae'n rhaid ymladd drosto fe. Gwybi Paul mor bwysig ydoedd i gadw'r weledigaeth yn glir, i frwydro y frwydr ffyrnicaf oll. Mae fel swyddog yn y fyddin. Mae cyfrifoldeb i gadw at y gorchymyn a roddwyd. Ond nid yw e rhywbeth felly os bysach chi'n swyddog yn y fyddin. Chi mewn cryn dipyn o drwbl os nad ydych chi'n cadw at yr orchymyn. Fe gewch chi'ch cosbi. Falle gewch chi'ch carcharu. Os ych chi'n anifeddhau yn y fyddin. Ac yn yr hen ddyddiau gewch chi'ch seithi. Peidio cadw at yr orchymyn. Dyna beth oedd e fel mewn rhai byddinoedd. Yr oedd yn dweud, rhaid cael disgybliaeth. Ond ych chi'n gweld fan hyn, i ni ar lefel llawer pwysicach. Ac roedd Paul yn gwybod dwi wedi cael gorchymyn gan bwy, gan rhyw gadfridog o'ch fy mhenni, na, gan ddiw ei hun, gan y creawdwr. Mae creawdwr y byd wedi fy ngosod i dasg arbennig, i gyhoeddi neges arbennig, a rhaid i mi ei wneud e. Gofal a roddwyd iddo, i gyhoeddi ac amddiffyn yr Efengyl sanctaidd. Brwydr yn erbyn pechod, dyma i chi dasg. Roedd Paul yn gwybod, mae'n rhaid i ti, Timotheus, ddweud wrth bobl am Dduw, am ei fawredd, am ei berffeithrwydd. Rhaid i ti ddweud wrth bobl ei bod nhw wedi dod yn fyr o ogoniant Duw. Rhaid i ti esbonio i bobl balch, pobl hyll, pobl cas, pobl caredig, pobl neis, ei bod nhw'n bechaduriaid. Rhaid i ti ddweud wrthynt ei bod yn ddilynwyr i'r un drwg ei hun, yn gaeth i Satan ei hun, yn gaeth i bechod. Rhaid i ti ddweud, dyna'r neges. Dyna sy'n rhaid i ti ddweud. Rhaid i ti fynd o'r rhai sydd wedi magu ar aelwyd Gristnogol. Rhaid i ti ddweud o'r rhai sydd wedi bod yn rhan o'r eglwys, ond eto i gyd sydd yn byw i'r byd, ond yn allanol, yn grefyddol. A rhaid i ti ddweud wrthyn nhw, yr wyt ti'n bechadur? Yr wyt ti'n eog yng ngolwg Duw? Rhaid i ti ddweud hyn. Dyna'r dasg sydd gen ti. Ac mae'n mynd i fod yn dasg ffyrnig iawn, achos pan mae rhywun yn dod wyneb yn wyneb ar gwirionedd yma, dyn nhw ddim yn licio fe, dyn nhw ddim yn licio'r neges, a mae'n mynd i fod yn ffyrnig, mae'n mynd i fod yn erchyll, ond mae'n rhaid i ti, dyma be Paul yn dweud, Timotheus, mae'n rhaid i ti gadw at yr orchymyn yma, rhaid i ti ddweud wrth bobl am bechod, am Satan ei hun. O'r frwydr ysbrydol, yn un gall brofi fod yn greulon, yn ddidrigaredd yn un unig iawn, Timotheus, fe fydd yn unig. Mae Satan am rwystro pa bynnag modd y gall cyhoeddiad o'r Efengyl cael ei rwystro. Os gall Satan dywelu'r Efengyl, fe neitha. Dyw e ddim yn mynd i boeni am ddim byd arall.
Dwi ddim yn mynd i boeni os oes yna beth eraill yn digwydd. Dwi ddim yn mynd i mosod ar heina. Dwi ddim yn mynd i roi rhwystyr ar ei traws nhw. Ond ble mae'r Efengyl yn cael ei phrygethu, fe ddaw pob math o beryglon. Fe wnaeth unrhyw beth i ddinistrio cyhoeddiad yr Efengyl. Nid yw am i unrhyw un glywed am fawredd Duw. Dyw Satan ddim eisiau i Dduw cael ei ddyrchafu. Nid yw am i Dduw cael ei ogoneddu. Nid yw am i Timotheus i egluro i bobl am berffeithrwydd yr arglwydd. Dwi ddim am i neb i ddeall am fawredd yr arglwydd. Dwi ddim am i neb i ddeall ei fod yn holl bwerus, holl alluog. Dwi ddim eisiau neb i wybod fod yn holl bresennol. Dwi ddim eisiau neb i cael unrhyw ystyriaeth o hynny o gwbl. Dwi ddim am i unrhyw beth am Dduw. Sdim ots gyda fe os yw pobl yn dweud rhywbeth gwahanol, ond dwi ddim eisiau neb i cael dweud y gwirionedd am Dduw. Ei fod yn sanctaidd, ei fod yn bir. Dwi ddim am i neb glywed am deyrnas nefoedd. Dwi ddim eisiau neb i glywed am y ffordd i'r nefoedd. Sicr, dwi ddim am yr Efengyl sanctaidd a chybiaeth yng Nghrist cael ei chyhoeddi. O bodlon yw Satan, os yw dyn yn meddwl y gall ddewis Crist. Mae Satan yn fodlon os gyhoeddi'r ffordd anghywir. Dyma beth sy'n rhaid i ni ddeall. Fe fydd Satan yn fwy na fodlon. Petai eglwys, Efengyledd a'i pheidio, yn cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth sydd yn anghywir. Dyna beth mae eisiau wneud. Mae eisiau peri fod y neges yn newid, felly bod y ffordd yn chydig bach yn wahanol, ac sydd ddim yn arwain at y nefoedd. Does dim ots gyda fe, os yw dyn yn meddwl y gall ddewis Crist. Gall unrhyw gapel yn yr holl fyd pregethu Crist, os yw'r neges dewiswch Crist. Bydd dim problem da Satan da hynny. Os fydd y capel yn dweud, dewch i'r blaen, dewiswch Crist, a fydd popeth yn iawn. Dewch, rhowch arian yn y casgliad. Dewch, gewch chi hwyl. Does dim ots sut ych chi'n byw eich bywyd. Wrth gwrs gewch chi ddod. Os ych chi eisiau partio'r nos Wener, sdim ots am hynny. Os ych chi eisiau bod yn anffyddol, sdim ots am hynny. Ond os newch chi ddewis Crist, os newch chi siarad am yr arglwydd, does gan Satan dim ots os ych chi'n siarad am yr arglwydd. Os mae'r arglwydd hynny sydd yn caniatáu bydolrwydd a ddim yn dangos yr ffordd at y nefoedd, y ffordd gul, does dim ots gan Satan, mae e'n fwy na pharod. Fe fydd yn eich hybu chi yn hynny. Fe fydd yn eich calonogi chi yn hynny. Mae Satan am i'r ffordd iachawdwriaeth anghywir gael ei chyhoeddi. Os yw pobl yn dweud trwy ddilyn rhyw lwybr o weithredoedd crefyddol, os fyddwn ni yma yng Nghapel yr Rhath yn cyhoeddi chi, fe gewch chi gyrraedd y nefoedd. Os newch chi ddod o leia dwywaith y mis. Dyna chi weithred hawdd i'w chyflawni. Fi'n siŵr byddwn ni'n cael tipyn bach mwy petai hynny wir. Petawn ni'n cyhoeddi hynny. Petawn ni'n dweud, os newch chi roed yn y casgliad, fe fydd hwnna'n gam mawr i helpu chi fynd i'r nefoedd. O'na fydd yn eitha da. Petawn ni'n dweud, os newch chi helpu yr rhai tlawd yn ein dinas ni a dinasoedd y byd, os newch chi roi gyfran o arian i elusennau, yna fe fydd hwnna'n helpu chi fynd i'r nefoedd. Os newch chi fod yn garedig i'ch cymydog, fe fydd hwnna'n siŵr o ennill ffafr yng ngolwg Duw. Petawn ni'n dweud hynny, efalle byddwn yr rhain dweud, dwi'n hoffi'r Efengyl hynny. A tybiwn ni na fydde'r capeli hynny'n cael fawr o drafferth. Mi fydde hynny yn gwbl dderbyniol i Satan. Gan mai nid yna yr Efengyl, nid yna'r ffordd i'r nefoedd. Bodlon yw Satan os cyfeirir at ffordd nad yw yn arwain at ogoniant. Ond fe orchmynir Timotheus i ddysgu eraill y ffordd gywir, nid yn unig iddo fe fod yn ffyddlon, ond dysga eraill gwna'n siŵr dy fod yn rhybuddio'r sawl sydd yn dysgu athrawiaeth arall, ei fod yn groes i'r Efengyl. Mae rhaid i ti rybuddio pobl pan mae yna gau athrawiaeth yn dod i fewn. Pa mae'r Efengyl di cael ei gwyrdroi, pa mae yna rhywbeth o'r goll, mae rhaid i ti gyfeirio ato fe. Rhaid i ti rybuddio, ond fydd pobl ddim yn hoffi fe. Fydd pobl yn eich bygwth chi, fyddwn nhw'n dweud fyddwn ni ddim yn hoffi hynny, ac yn dweud fe newn ni bob math o ddrygau yn eich erbyn chi.
Ond dyma'r orchymyn gafodd Timotheus gan Paul. Rhaid i ti gadw'n ffyddlon at yr orchymyn. Mae'n orchymyn yma. Does dim dewis da ti. Ti ddim yn gallu dewis y dethol y neges i gan ti ddweud. Ni gweld yn y benod yma, gorchmynnu'r Timotheus i wneud yn siŵr fod dealltwriaeth iawn o gyfraith Duw. Grandewch ar adnod 8. Eithir na ni a wyddo mai da yw'r gyfraith, os arfer dyn hi yn gyfreithlon. Beth oedd y broblem? Yr oedd pobl yn camddeall y gyfraith dyddiau Timotheus a Paul, a dal i wneud hyd heddi. Faint o bobl sydd wedi deall beth yw pwrpas y gyfraith heddi, yn ein capeli ni, yn ein dinasoedd ni, allan yn y byd, lle bynnag i ni'n sôn, hyd yn oed yn eglwysi Efengyl. Faint sydd wedi deall yr Efengyl, faint sydd wedi deall y gyfraith. Ond nid oes na gymaint nad ydyn yn deall, a mae yna sawl un sydd yn dysgu gau a thrawiaeth. Ac eto, be mae Paul yn dweud o Timotheus, mae rhaid i ti esbonio'r gyfraith. Rhaid i ti ddangos mai ysgol feistr yw am bechod, i ddangos i ni yn pechod. Rhaid i ti ddangos safon Duw, perfeithrwydd. Rhaid i ti siarad am Dduw. Rhaid i ti siarad am bechod un. Rhaid i ti siarad am yr angen am faddeuant pechodau. Dyma'r pethau pwysica, ond fe fydd na bwysau arno ti, Timotheus. Fe fydd na bwysau arno ti newid y neges. I newid y disgwyliadau, i chwarae lawr pechod, i chwarae lawr perfeithrwydd Duw. Dyna be fydd y neges. Fydd rhaid dweud nid yw Duw lan fyna yn holl a lluog holl bwerus. Allwch chi gyfeirio ato fe, ond mae e'n ffrind i ni. Dyna be fydd na lawer eisiau dweud. Mae'n dod o fel Duw lawr i'n lefel ni. Dyna beth mae cryfyddwyr modern eisiau ni wneud. Ac yna maen nhw eisiau dweud, dydy dyn ddim cweit mor ddrwg â hynny. Ac dwi'n eisiau dewis Crist sydd eisiau chi wneud. Sdim eisiau chi edifarhau gormod o'ch pechod. Sdim eisiau chi droi cefn ar y byd. A dyna beth mae'r pwysau. Dyna oedd ynyddiau Paul a Timotheus. Dyna yw e dros hanes yr eglwys. Y disgwyl, y pwysau i newid tôn y llais. I beidio sôn am sancteiddrwydd. I dderbyn pob proffes heb ffrwyth edifeirwch. Ond na dywed Paul o'r Timotheus ac wrthym ni heddi gorchmynnu'r ni i sefyll. I frwydro y filwriaeth yma. I frwydro dros y gwirionedd am her heddi. Pan yn byw mewn oes lle fod cymaint wedi colli'r weledigedd o'r hyn yw'r gwir Efengyl. Onid yw na'n wir. Onid yw yn drienus. Faint sydd wedi troi cefn ar y gwir ffydd. Yma yng Nghymru, o bob glad, pan i ni'n cofio'n hanes ni, pan i ni'n gweld y capeli sydd yna, o un pen o'r wlad i'r llall, yma yna gymaint ohonynt. Faint o bobl oedd yn dod i dir arglwydd, ac eto drychwn arno ni heddi. Ac yna chi'n edrych ar yr rhai sydd dal ar ôl yn rhyw fath o grefydd. Ac eto, nid y gwir Efengyl yw efo hyn, mae yna bwysles arall. A does dim problem na, mae Satan yn fwy na pharod. Mae wedi llwyddo, mae wedi creu hafoc yn yr eglwys. Mae'r Efengyl bron wedi diflannu o'n glad. Ac a yw e'n peri ni dorri'n cylonau? Beth dwedodd Paul o'r Timotheus? Mae'n orchymyn i ti, Timotheus. Rhaid i ti gadw'n ffyddlon, rhaid i ti frwydro. Fydd e ddim yn hwydd. Fydd yn anodd. Fydd siwr o fod pob un yn troi cefn arno ti. Pob un, y rai agosat at ti, fydden nhw'n troi cefn arno ti. A fydd adegau anodd, ond dyfal barha. O gydewch chi ni symud ymlaen yr ail bwynt, achos mae hwn mor bwysig. Yr ail bwynt, calondid i barhau. O, mae yna angen yn does na. Grandewch ar yr adnod, y gorchymyn hwn yr ydw i fyny roddi ti. Fy mab, Timotheus, hyd yn oed fyna, chi gallu gweld. Efallai dydyn ni ddim yn gwybod, a oedd na ddeigryn yn llifo lawr boch Paul. Mae'n anoddach tybio ni i Paul i weld Timotheus yn dioddef ac yn gwybod beth oedd ei flanau nag oedd ei Paul ei hun dioddef. Mae hwnna'n wir, dwi'n credu. Pan i chi'n gweld anwyliaid yn mynd trwy erledigaeth ac yn cael pobl yn parddio ac yn gas neu beth bynnag, mae'n anodd yn diwedd. Ac efallai bod yr un ei hun yn cael nerth o ddifri. A falle fan hyn oedd Paul yn dweud fy mab Timotheus. Oedd yn gwybod, oedd yn edrych ar y mab yn yr termau ysbrydol.
Yr oedd yn edrych ar Timotheus ac oedd yn gallu gweld, oedd yn gwybod beth oedd o'i flaen. Ac falle'n gwybod bod Timotheus tipyn bach yn bryderus, ond mae'n dweud y gorchymyn. Dyma'r orchymyn, Timotheus. Does dim dewis da ti fan hyn, ond dwi'n sylweddoli fod yn anodd. Fy mab, Timotheus. Ond nawr, mae yna rhyw darn bach canolig yn yr adnod yma, sy'n mor bwysig. Chi'n gweld tynerwch Paul. Mae Paul yn gwybod fan hyn, mae angen calondyd ar Timotheus. Mae'r frwydr mor ffyrnig. Mae'r temtasiwn mynd i fod mor real. Ac mor werthfawr yw'r ffydd a'r efengyl sydd gennyt i bregethu. Mae'n mynd i fod mor anodd. A mae'n dweud y geiriau yma. Yn ôl y proffwydoliaethau a gerddasant o'r blaen amdanat ti. Mae yna eiriau wedi ddweud amdanat ti, Timotheus. O gwebu Paul. Pa mor anodd fydda iddo. Pa mor unig fydde'r safiad, pa mor ffyrnig bydde'r cyhyddiadau a'r ymosodiadau. Gwybu'r frwydr byddai'n ei wynebu, a nid y frwydr yn unig yr oedd pob Cristion yn ei wynebu, ac mae hwnna'n frwydr, yn dwi? Mae pob Cristion yn goffo gwynebu'r frwydr yn erbyn y byd, y cnawd a'r diafol. Dyna chi frwydr trifflig. Pan ni'n deffro yn y bore, mae'r Cristion yn goffo brwydro yn erbyn y byd, temptasiynau'r byd. O'n cwmpas ni yn ddyddiol ac yn cael ei wthio yn gwynebau ni. Ac yna mae rhaid o frwydro yn erbyn y cnawd, mae rhaid fi frwydro yn erbyn fi fy hunan. Mae rhaid fi frwydro yn erbyn fy mhersonoliaeth fy hunan. Y tueddiadau sydd yno fi trwy'r amser, efallai i ateb nôl, efallai i fod yn hunanol, efallai i bod tipyn bach yn gas ar y degau, efallai i fod yn difeddwl ar y degau. Mae rhaid i'r Cristion frwydro yn erbyn fi fy hunan, y cnawd. Felly mae'r Cristion yn gofio brwydro yn erbyn y byd, yn erbyn y cnawd, ac yna y diafol ei hun. Ac mae yn frwydr ysbrydol sut mae Satan am beri i'r Cristion i faglu. Ond sylwch hwn, y mae Paul yn gwybod, Timotheus, mae dy frwydr di, nid yn unig yn erbyn y byd, y cnawd a Satan, ond mae yna rhyw elfen arall, yr oed ti'n mynd i fod yn was i'r arglwydd, yr oed ti'n mynd i bregethu ffordd a chawdwriaeth, y mae gennyt orchymyn. Ond i'r un sydd yn gorfod fod yn wyliwr y muriau fel petai. Fydd y treialon a'r dioddefiadau am sefyll dros yr efengyl yn ffyrnig iawn. Fe fydd yr un drwg am dy dyweli di. Fe fydd am wanhau. Y mae Satan am wanhau teyrnas ddiw. Ond ydyw e? Wrth i ni drio gwanhau teyrnas Satan, mae Satan wrth i'n trial gwanhau teyrnas ddiw. Ac mae Paul yn gwybod hwn. A fe wybu Paul am y picellau tanllid a nelir ato gan Satan. Yr oedd Paul yn gwybod, yr wyt ti, Timotheus, tra'n pregethu, y peth pwysicaf oll, y neges pwysicaf oll, o fe wybu am y sybrydion o amheuon a ddaw o'r un drwg yn peri iddo gwestiynu ei hun. Yr oedd Paul yn gwybod, Timotheus, mae'n adegau, ti'n mynd i ddeffro yn y bore, ac fe fyddi di'n cael amheuon. Fe fydd Satan yn dod ag amheuon. Fydd yn peri efallai ti gwestiynu dy hun. Efallai cwestiynu iachawdwriaeth hyd yn oed. Dy iachawdwriaeth. Efallai fydd hynny'n digwydd o dro i dro. Fydd yn Satan am i ti gwestiynu'r efengyl yr wyt ti'n gyhoeddi. Cwestiynu a oedd yn iawn i gyhoeddi efengyl mor anoddefgar. Ody'r efengyl i ni'n pregethu yn anoddefgar? Mae yn diwedd. Yn cofio gwrando ar sawl pregeth yn ddiweddar gan Dr. Martin Lloyd-Jones yn dweud mae'n hefengyl ni yn anoddefgar. Dydy e ddim yn goddef dim byd. Dydy ni ddim yn ildio i grefyddau eraill. Dydy ni ddim yn ildio i gau athrawiaeth. I ni'n dweud mae dim ond un ffordd sydd. I ni'n dweud does dim crefydd arall, does dim Cristnogaeth arall, does dim unrhyw efengyl arall, does dim edrych ar rwy'n arall a dweud, na, mae hwnna'n dderbynion yn ei gadael yn ei ystyried chi. Does dim modd, mae Paul yn dweud o Timotheus, does dim modd i ni cael rhyw fath o bwyllgor a cyd-grefyddwyr a dweud, ble allwn ni cwrdd yn y canol? Na, dyw e ddim yn digwydd. Dyw e ddim yn digwydd. Does dim trafod gyda pobl eraill sydd yn dod â gau athrawiaeth. Does dim trafod gyda pobl
pobl sy'n dod ag addoliad bydol mewn. Does dim trafod gyda pobl sydd yn dweud fod yn iawn i ymuno ar byd a cael proffes. Does dim trafod. Mae'n gwbl anoddefgar. Mae'r Efengyl yn unigryw yn hyn o beth. Mae'n wahanol i bob crefydd arall. A mae Paul yn dweud, paid a meddwl dy fod yn gallu trafod gyda neb arall. Does dim trafodaeth. Un gorchymyn sydd. Un ffordd i'r nefoedd. Ac un ffordd trwy Iesu Grist ac ef yn unig. A mae Paul yn dweud o Timotheus, ond fydd Satan yn gwneud unrhyw beth i dy rwystro di. Fe fydd e am dy dywelu di. Fydd e am i ti gwestiynu dy hunan. Cwestiynu'r ffydd sydd gennyt. Fydd e'n dod ag amheuon ar dy draws di. Fydd yn dod â siomedigaethau ar dy draws di. Fydd yn dod â gymosodiadau ar dy draws di. Ac yng nghyd-destun hyn, mae Paul yn dweud o Timotheus, dwi am galanogi Timotheus i barhau i sefyll. Yn ôl y proffwydoliaethau ac erddasant o'r blaen amdanat. Be mae'n golygu wrth hynny? Wel, be mae Paul yn dweud? Mae'n atgoffa Timotheus am y geiriau o galondid a gafodd amdano fe Timotheus. Mae'n dweud, dwi wedi clywed lot fawr o siarad amdano ti blynyddoedd yn ôl. Mi rwy ti'n ddyn sydd wedi osod o'r neilltu i gyhoeddi ffordd a chawdwriaeth. Allech chi ddychmygu pa fath o hwb oedd hynny i Timotheus? I Paul, i roi cylondydd fe, mae Duw wedi dy alw di i bregethu. Ac mae wedi rhoi gorchymyn i ti. Ac mae'r Efengyl ti'n pregethu yn gwbl anoddefgar. Dyw e ddim i'w drafod. Does dim byd i'w newid. Does dim mater o farn. Un ffordd sydd i'r nefoedd. Ond mae'n mynd i fod yn anodd. 1 Timotheus 4, adnod 14, nac esgel lisar dawn sydd yn not, yr hwn a rodded i di trwy broffwydoliaeth, gydag arddodiad dwylo'r henuriaeth. Mae'n rhyw gylondyd yma. 1 Timotheus 6, adnod 12, ymdrecha, hardd deg, ymdrech y ffydd, cymer afael ar y bywyd tragwyddol, i'r hwn hefyd y ddalwyd, ac o'r proffesaist, broffest dda ger bron llawer o dystion. Mae Paul yn dweud, mae yna lawer o dystion yn dweud, dy fod wedi gwneud proffes dda. Mae ffrwythau edifeirwch wedi weld yn dy fywyd i. Mae arwyddion fod yr arglwydd wedi dy alw di. Mae'r gorchymyn wedi cael ei roed i ti. O, cadw mlaen, dyfal barha. O, mae'n drist ond diwe, mae'n drist bod ni'n byw mewn cyfnod nawr lle mae yna lawer o'r saint hynny, o'r genhedlaeth yn ofendydd yn yr eglwys wedi mynd i'r nefoedd. Ni wedi colli nhw. Yr rai hen yna sydd wedi mynd, ac mae mor drist i weld un ar ôl y llall wedi mynd, ac i chi'n gweld, roedden nhw'n gymaint o helpu, falle rhy hen i bregethu, ond roedden nhw'n ddigon da i roi hwb. Dyna i chi golled yw colli mam, ar ôl pnawn di Sul, yn rhoi brawddeg o hwb i barhau. O, mae di mynd i'r nefoedd. O, mae angen y cylondyd. Ond ble mae'r cylondyd? I ni mewn cyfnod tywyll yn dydyn ni. O, mae'n gymaint o hwb. Ac mae angen arnoch chi, mae angen arna i, mae angen ar gweision ar arglwydd. Ond oes na, i barhau yng ngwyneb yr holl ffyrnigrwydd, yng ngwyneb yr holl stormydd pechadurus sydd o'n cwmpas ni. I barhau, i bregethu'r Efengyl. Acta 16, adnod 1-3. Yna y daeth e fe i Derbe ac i Lystra ac wele, yr oedd yno rhyw ddisgybl a'i enw Timotheus. Mab i ryw wraig, yr hon oedd i ddewis ac yn credu, a'i dad oedd Roegwr. A grandewch ar hwn. Yr hwn oedd yn cael gair da gan y brodyr oedd yn Lystra ac yn Iconium. Paul a fyna i hwn fyned allan gydag ef. Yr oedd Paul eisiau Timotheus i ddod gydag e. Yr oedd gair da amdano. Dyma be mae'r frawddeg yma'n golygu fan hyn, yn ôl y proffwydoliaethau gerddasant o'r blaen amdanat. Mae Paul yn dweud o Timotheus, mae yna bobl dda iawn, pobl ddiwiol, wedi gwneud datganiad amdana ti o dyfal barha, sa dros yr Efengyl. Paid a gildio, fydd yn anodd.
Mae yna gymaint o gasineb tuag at yr Efengyl. Mae yna gymaint o droi cefn ar yr Efengyl. Ac mae'r wlad bron yn llwyr wedi troi cefn. Ac mae'n mynd i fod mor anodd, Timotheus. Mae'n mynd i fod anodd i Luther a Calvin a Pantycelyn a Daniel Rowlands a Christmas Evans. Byddai'r geiriau yma wedi atseinio yng nghlistau mawrion yr eglwys ar yr adegau pan nhw'n teimlo'r wana. Yn dweud, mae rhaid i di sefyll, nid yw'r arglwydd yn llawn cariad a gras tuag at ymholl a tuag at ei weision. Yn wyneb trealon ac unigrwydd ac ymosodiadau, y mae yn anfon rhai sydd yn galondyd. Am galondyd oedd Paul i Timotheus. Bod yr arglwydd mor garedig trwy nerth yr ysbryd glân ei fod yn rhoi arweiniad i rai i roi gair o galondyd ar yr adeg iawn. A dyna wahaniaeth mae'n neud i ddyfal barhau gyda'r orchymyn a roddwyd. Achos mae mor werthfawr, yn diwedd. Mae mor werthfawr. Ond dyma sydd yma i Timotheus, ond mor bwysig i Timotheus, mae gennyt waith i wneud dros yr arglwydd. Dyma yw'r peth bwysica. Dyma'r neges holl bwysig. Does dim byd fwy pwysig. Does dim byd fwy pwysig i ti wneud, Timotheus. Beth bynnag arall, gwna'n siŵr dy fod i'n aros yn ffyddlon i'r gair yma. Wel, yn olaf, gadewch ni edrych yn drydydd, dal yn dyn. Na i ddarllen adnod 18 eto, na i ddarllen dechrau adnod 19. Y gorchymyn hwn yr ydw i fyny roddi i ti fy mab Timotheus yn ôl y proffwydoliaethau a gerddasant o'r blaen amdanat a'r filwrio ohonot ynddynt filwriaeth dda. Ac yn adnod 19, gan fod gennyt ffydd a chydwybod dda. Mae gennyt ffydd. Mae'r ffydd yma yn eiddo i ti. Dal yn dyn. Dyna beth mae'n dweud o'r Timotheus. Dal yn dyn. Dal yn dyn i'r ffydd a roddwyd i ti. Glyna wrth yr Efengyl, gwna'n siŵr nad wyt ti'n gadael gafel yr afael dyn yma sydd arnat. Fi'n gwybod yma'r afael sicrafru o'r arglwydd arnom ni, ond gwna'n di'n siŵr dy fod yn gwneud popeth o fewn dy nerth i ddal mlaen i'r arglwydd, cadwa at yr Efengyl sydd yng Nghrist. Paid a phregethu dim byd arall. Paid a dyfrio'r neges i blesio'r rhai. Paid camu nôl dan bwysau ofn unigrwydd. Ond nid falle dyna'r temptasiwn fwyaf. Tybiwn ni unigrwydd pan nad yw'r galondyd yn dod. Ac yn meddwl, wel, efallai bod ni'n anghywir wedi'r cyfan. Efallai bod yr hyn sydd yn cael ei ddweud yn wir wedi'r cyfan. Falle gwell i ni newid y neges chydig. Falle well i ni dod ar llais lawr tipyn bach. Falle ni beidio sôn am bechod. Falle well i ni beidio sôn am gau am broffes gwag. Neu proffes ffals. Falle well am y tro. Am y tro. Beth am i ni beidio sôn am broffes wag? Ond nid dyna'r temptasiwn. Ac yna dychmygwch tragwyddoldeb. Petai na rhywun yn y gynulleidfa heddi. Ac yn bod ni'n pregethu ac efallai'n meddwl, wel, falle bod hwn yn wir. Beth am i ni ddweud, wel, cyn bellai bod chi wedi gwneud proffes, mae popeth yn iawn. Ac yna maen nhw'n mynd allan trwy'r drysau. Am y tro olaf. Byth i ddychwelyd to, bod rhywbeth yn digwydd, a'i bod nhw wedi camu i dragwyddoldeb. Am bod ni yn y pwlpid wedi dweud wrth nhw fod proffes o unrhyw fath yn ddigon da i fynd i'r nefoedd. Dychmygwch Paul. Dychmygwch Timotheus. Beth? Dyna oedd yr oedfa olaf iddyn nhw glywed ac fe roddest ti sel dy fendit di bod y broffes bod nhw'n wneud yng nghanol bydolrwydd yn ddigon da. Na, rhaid i ti gadw at yr orchymyn. Rhaid i ti ddweud am difrifoldeb y sefyllfa. Y mae yn fater o fywyd a marwolaeth. Y mae yn dragwyddoldeb yn uffern neu tragwyddoldeb yn y nefoedd. Dim ond un ffordd sydd, Timotheus. Gwna'n siŵr dy fod i'n cadw at y neges. Mae dim ond un ffordd sydd. Paid a phregethu dim byd arall. Paid a dyfrio'r neges lawr i blesio rhai. I ni heddi yn wynebu bydolrwydd yn yr eglwys, wrth weld addoliad ysgafn na hyn llaw yn llaw a llacrwydd mewn bywyd. I ni gweld safonau yn gostwng ar fath gyflymdra.
Ond nid oes y fath bwysau i newid ychydig. Ond be mae Paul yn dweud? Na, peidiwch. Paid ag ildio, dal yn dyn yn y ffydd yn yr Efengyl, mae Crist yw'r ateb. Gai ofyn hyn, ydych chi wedi gweld mae Iesu Grist yw'r unig ateb? Mae fe yw'r unig ateb i bob un pechadur. Os ewch chi ar wefan y BBC, ar y newyddion, ydych chi'n gallu dweud trwy bob un pennawd, Crist yw'r ateb, a mynd i'r un nesaf. Crist yw'r ateb. A'r un nesaf, Crist yw'r ateb. Tan bod chi'n dod at waelod y dudalen. Siwr o fod. Yr hyfel yma sy'n nawr yn cael ei ddisgrifio o bosib, o siwr o fod yn mynd i ddigwydd. Beth yw'r ateb yna? Nawr, wrth gwrs, mae yna bethau eraill a chi trafod a pob math o bethau, ond allan ni ddweud hyn, petai yr arweinwyr yn dod at Grist ac yn dod i weld mawredd Duw a'i berffeithrwydd a'i sancteiddrwydd ac yn ngoleuni sancteiddrwydd Duw yn dod i weld i pechod ac yn dod i weld i diwedd ac yna bod yna rhyw Timotheus neu rhyw Paul yn dod lan atyn nhw ac yn dweud iddyn nhw, mae'r rhaid i chi farhau a'i bod nhw, dyna ateb y broblem i chi'n sydd. Ac ewch chi lawr y rhestr, dyna yw e bob tro pan ych chi'n gweld camdrin, pan ych chi'n gweld trais, pan ych chi'n gweld celwydd, pan ych chi'n gweld twyll, pan ych chi'n gweld dwyn. Beth yw ateb i problemau cymdeithas? Yr ateb yw Crist a'i ogoniant. A be mae Paul yn dweud o Timotheus, dal yn dyn ar y ffydd sydd gennyt ar yr Efengyl, paid a newid, paid a gildio. Mae pob un yn golledig ar ateb yw Crist. Iddo ef, cofio dweud hyn, iddo ef ddod a cyflawni'r hyn oll sydd yn angenrheidiol. Dyna beth sy'n rhaid i ti ddweud, dyna'r orchymyn. Pan i ti'n dweud wrthyn nhw am eu pechod, dweud wrthyn nhw, fedrwch chi byth gwella eich hunan. Pan fydd yr rhai sydd yn gwrando arno ti, Timotheus, yn dod i weld i pechod a'n argyhoeddiad yr ysbryd glân. Pan fyddant yn dod i weld eu heiddiant o golledigaeth, yna fydde ti'n dweud wrthyn nhw, bydden nhw'n meddwl, sut fedrai wella fy hunan? Sut fedrai blesio Duw, falle fydden nhw'n dweud, ac maen nhw'n gofyn peta, ac yna mae rhaid i ti ddweud yn nhw, fedri di ddim. Ond yma na un wedi dod. Ac fe rodiodd e ar y ddeiar, a fe gafodd ei eni'n berffaith. Fe ddath Iesu Grist ac fe gyflawnodd e'r gyfraith yn dy led i'n llwyr. Fe gadwodd e bob rhan ono fe. Does dim byd i ti'n gallu wneud. Fe nath Iesu Grist y cyfan sydd yn angenrheidiol. Fe dalodd e'r pris yn llawn. Roedd na bris, mae na bris am dy iachawdwriaeth di, am dy ryddid di, ond mae e rhy fawr i ti, dwi ti ddim yn gallu talu'r pris. Ond mae Iesu Grist wedi talu'r pris. Fe gymerodd ef y gosb ar y groes. Rhaid cael cosb tragwyddol am bechod. Dyna difrifoldeb pechod. Rhaid cael cosb tragwyddoldeb i bob un enaid. Ond dyma be mae'r Beibl yn dysgu ti, Timotheus. Fe dalodd Iesu Grist y pris ar y groes. Pan fe wisgodd e goron draen, pan roddodd ei ddwylo pur ar led. Be ddigwyddodd fyna? Pan dath y tywyllwch, be ddigwyddodd fyna? Fe nath Duw y tad droi ei gefn ar ei fab, ac fe dywallodd e'r holl gosb am ei holl blant ar Iesu Grist. Ac mae Iesu Grist wedi talu'r pris am dy bechod di ac am bechod ei blant. Dyna beth mae o wedi wneud, a dyma beth sy'n rhaid i ddweud wrthyn nhw. Cofia, Timotheus, mae Paul yn dweud, cyfeirio at y gwaed a lifodd ar y groes, y ffynon a agorwyd. Cofia ddweud wrth y rhai sydd yn clywed am eu pechod, a dweud wrthyn nhw, dewch at droed y groes. Ac yno fe fydd yr Iesu yn eich golchi chi'n wynach na'r era. A thrwy hyn fe geid i gydwybod dda. Fe fydd dy enaid i, fe fydd dy galon di, fe fydd dy gydwybod i yn cael ei buro'n llwyr. Dal yn dyn, Timotheus, yn y ffydd yma. Paid a newid y neges. Paid a throi oddi ar y llwybr yma.
Dyna be mae Paul yn dweud o Timotheus, a dyna beth oedd yn dweud oedd ni yma heddi. Dyna be mae'n dweud oedd rhai dros y canrifoedd, a dyna yw'r neges o dyfal parhewch i bregethu yr un ffordd, nad oes trafodaeth, dwed y gwirionedd, cyfeirio at Grist ac at y groes. Dyna'r ateb. Oes yna rai efallai sydd yn gwrando, sydd am y tro cyntaf wedi gweld pa mor werthfawr yw'r gwir ffydd. Ac mor wahanol ydyw i ffydd y byd, mor wahanol ydyw i ffydd crefyddwyr, mae dyma'r unig ffordd. Os felly, dewch at Grist tra ei fod yn agos. Ond nid dyna byddai Paul wedi dweud. Dyna oedd Eseia'n dweud. Dyna oedd Paul yn dweud. Dyna oedd Timotheus yn dweud. Dyna beth mae gweision yr arglwydd dros y canrifoedd wedi dweud, a trwy ras, os cael nerth i ddyfal barhau. A byddwn ni dal i ddweud. Dewch at Grist, tra i fod yn agos. O petai un yn dod i gredu heddi yng Nghrist, a phwyso'n llwyr arno, a rhodion bendant ar y llwybr cul yma. Dychmygwch, dwi'n aml yn cofio at yr noson gafon ni, gyda fy mam yn had yn rhoi atgofion o'i troedigaeth yn y 50au. Roedd hwn yn gychwyn ar gyfres o gyfarfodydd pobl ifanc a gafodd ei recordio o'i hatgofion o'r weinidogaeth. Ond oedd yr un pwysica, allech chi ddweud, oedd yr un yn y 50au pan deithon nhw i gredu. Ond mae yna wahaniaeth yn yr hyn digwyddodd pryd hynny, a be chi'n gweld heddi, achos beth oedd yn digwydd pryd hynny, roedden nhw'n dod i gredu, roedden waith goruwch naturiol, yr oedd na achubiaeth o Dduw, ac fe ddeithon nhw o'r byd i fywyd yr arglwydd i geisio'r llwybr cul yma, ac fe rodio nhw ar y llwybr cul am 60, 70 o flynyddoedd. Yn ffyddlon, yn brwydro, yn ifeddir orchymyn. Ond dychmygwch chi, petai un yn dod i wir gredu heddi, pwyso'n llwyr ar Grist, gweld ei pechod, gweld ei fawredd, gweld mai fe yw'r unig ffordd. Ac wrth ddod at droed y groes a cael y golchiad bod yr ysbryd yn rhoi rhodd o ffydd iddynt ymddiried yng Nghrist yn llwyr. Am lawenhau bydd yn y nefoedd. Dychmygwch y nefoedd. Mi'n gwybod ni methu dweud nawr achos ni yn herm tragwyddoldeb. Ond dychmygwch yn ein termau ni nawr yn ystod yr oedfa yma. Petai na un fy mynd hyn, neu falle rhywun ar y we. Rhywun ar y we sy'n gwrando ac dan ar gyhoeddiad o bechod ac wedi clywed mae dyma'r orchymyn gafodd Timotheus sef beth i gyfeirio at Grist a bod rhain sydd yn gwrando yn dod at Grist ac yn dod i ddarganfod ei fod yn derbyn pyblib canod a phechaduriaid mawr ac ei bod nhw y pennaf o bechaduriaid a'i bod nhw wedi derbyn maddeuant a fod y baich wedi syrthio ar eu heneidiau nhw. Beth sy'n mynd i ddigwydd? Yn y nefoedd fe fi'n lawenhau. Allwch chi ddychmygu Paul yn llawenhau petai yn gwybod, petai rhywun yn dod i gredu o'r adnod yma, mi fydd e'n llawenhau, mi fydd Timotheus yn llawenhau. Ac yna allwch chi ddychmygu Dewi Sant yn llawenhau. Allwch chi ddychmygu Griffith Jones a Panta Celyn a Christmas Evans a Daniel Rowlands ac eraill yn llawenhau. Be maen nhw'n llawenhau? Mae'r Efengyl yn cael ei phregethu yn 2022 yng Nghymru o bob gwlad. Roedd yn edrych fel bod yr fflam ar fi'n diffodd, fod e wedi diflannu. Ond na, mae'r Efengyl cael ei phregethu a mae yna rhywun wedi credu. Ac fod na lawenhau. Gweitho yr holl bwysau i newid. Am lawenhau fydda yna. Beth newch chi? Newch chi ddod at y ffydd sydd oedd gan Paul, y ffydd oedd gan Timotheus, sef ffydd yn yr Efengyl yn yr arglwydd Iesu Grist. Na fyddwch chi'n dod. Byddwch chi'n dod at Grist, tra i fod yn agos, os yw yn agos. Peidiwch a mentro codi a mynd allan. Fe fydd y gwynt yn chwythu'r cyfan i ffwrdd. Fel dameg yr heiwr, yr haul yn sychu, neu beth bynnag. Tro yma fydda'r gwynt yn chwythu'r hadau i ffwrdd. Dewch tra i fod yn agos. Dewch tra i fod yn agos. Pwyswch arno. Plediwch am drigaredd. Dyna yw'r Efengyl. Dyna beth oedd bwrdwn. Dyna beth oedd baich Paul. A dyna oedd baich Timotheus. A dyna'n baich ni heddi, y gorchymyn hwn. Yr ydw i fyny roddi ti fy mab Timotheus yn ôl
y proffedoliaethau a gerddasant o'r blaen amdanot a'r felwrio ohonot yn ddynt felwriaeth a gan fod gennyt ffydd a chydwybod dda. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd ac i ni yn gofyn o aid yr hyfryd wawr a'r led. Go leia dear, lydan, halleluia, amen. Tyrd gweithio yn ein plith, tywallt y lan ysbryd arnom, arwain e neidiau at droed y groes. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif, canta 3. Yn fy marn i, dyma siwr o fod un o'r emynau gorau yn sicr. Unrhyw iaith, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfoloes. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd dwi'n ganu wrth dy groes. Canta 3 gwn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.